Viia le Atua i lenei afiafi. Faamalo le soifua, faamalo le lagi e mama i lenei afiafi i le agalelei ma le alofa o le Atua. Ae ao ona tatou faapea ifo o tatou agaga e faamanu atu ia Ieova. Mea uma foi i totonu ia te i matou, faamanu i lou suafa paia, aua e moni a e lelei Ieova. E faavavau lona alofa, lona alofa lea ua aumai ai ia te ia aumai ai le soifua ma le ola mo lau susuga. O oe lea e matamata mai. E le gata foi lea o le ola ma le malosi o foaiina e le Atua i lenei tagata. Ia viia le Atua. Faatalofa atu i tatou paaga masani, le gata i lea e le faagaloina lava le faatalofa i le susuga i le Faatonu Mike ma le faletua i le Global Kingdom TV, ia ma i latou uma ua o ma aumaia mai o lo o faapena ona faasoa i luga o upega tafailagi, ia i le alaata o le Global Kingdom. E faapea foi i latou uma o lo o auauna i so o se auala faasalalau po o luga o upega faasalalau o lo o faaaogaina mo le folafolaina o Afioga Paia a le Atua. Ia malo le soifua, malo le lagi e mama. Le gata foi lea, e le tuua lava le faatalofa i si o matou tama, Pastor Fiu Walesi, e gata i lea si o matou tina ia Hana Fiu Walesi, o lo o faapena ona faia pea le galuega i lea aso ma lea aso, taeao, aoauli, afiafi. Viia le Atua, faafetai tele lava i le faasoa, le gata foi lea o la auauna mo le Atua. Ia faapena ona faamanuia tele le Atua, ma i ai foi le malosi ma le faamalologa a le Atua i luga ia te oulua matua. A o tapena foi tama mo le faigamalaga mo le valaauina i atunuu mamao, e tatalo ia ave le soifua ma le ola, e le gata i lea o le faauuga ia faateleina, faaopoopoina, faalauteleina, ina ia tumau pea le manuia o le Atua, le gata i totonu o le Ekalesia, ia ae talaiga foi o le upu a le Atua i so o se nofoaga o valaauina ai. Ia, o e tama, e le gata i lea, le faagaloina le faatalofa, faafeiloai si o tatou mataitai aoao o le Ekalesia Samoa ma le lalolagi atoa. Ia, talitonu o lo o i ai latou i sauniga i Amerika i lenei itula po o lenei foi afiafi. Ia, e talitonu o lo o i ai le agalelei ma faamanuiaga a le Atua ma le manuia o le Atua. Ae gata foi lea o le faamalologa a le Atua. So se latou lava o lo o faapena ona maua mai lenei polokalame po o lenei faasoa o le upega tafailagi o le Iesu le faamalologa e ala atu i le alaata o le laufou o le ola fou alofa tunoa i Samoa nei, e agai atu ai i le Global Kingdom TV. E faatalofa atu ia te oe, latou foi o faapena ona faipaaga ma lenei po ma lenei alaata. Ia ofo alofa atu, faatalofa atu ia te outou uma o lo o faapena ona maua mai lenei polokalame. Ia, o le faaopoopoga lenei o le tatou polokalame o Iesu le faamalologa i lenei amataga o lenei vaiaso. Aso Gafua nei o le aso 16 o Mati i Samoa nei. Ia, talitonu o le a amataina tatou polokalame, o le a taitaiina i tatou i se tatalo. Agaga Paia, matou te valaauina oe, matou te valaaulia oe, ina ia auina mai lou agaga o le poto ma le malamalama e faamalamalamaina au Afioga Paia, e faaaoga ai i matou o ni mea faigaluega. Ia, a o oe lava Agaga Paia e te talatalaina, na ona o matou gutu e tautala ma faaleo, a o le galue mai o le mana o le faauuga i luga e mafai ai ona matou faamatalatalaina. Ia fesoasoani mai oe lo matou vaivai. Ia manuia atu se loto o se tasi e faalogologo mai i lenei itula. Ia po o se taimi foi ona mauaina lenei faasoa, ia fai ma faamanuiaga ia te ia lo matou Atua. A foi se tasi o faapena ona i ai se faanoanoaga faamafanafanaina o le polokalame lenei o le Iesu le faamalologa, Tama, matou te valaau ai i le suafa o Iesu Keriso. O ai lava se tasi ua faapena ona i ai ni aafiaga i mai, ni so o se ituaiga mai lava o le tino ma le mafaufau ma le agaga, ia pai atu lau faamalologa ia te i latou i le suafa o Iesu Keriso. Ia le matou valaau lea, faamagalo mai i matou tagata agasala, ona o Iesu. Amene ma amene. Ia viia le Atua, toe faatalofa atu, ofo alofa atu i lenei itula o le afiafi faaopoopoga nei o tatou polokalame o Iesu le faamalologa i le amataga o lenei vaiaso. O lo o tatou i ai i le tusi a Luka le mataupu e 8, o lo o faapena ona faaauauina mai le la vaiaso. Luka le mataupu e 8 le fuaiupu e 22 seia oo i le 25, o lo o maua le faasoa mo i tatou i le tatou polokalame o le Iesu le faamalologa. O le a ou faitauina o Afioga Paia a le Atua, 22, 2, seia oo i le 25. Ua maliu ae ia nai ona, ua maliu ae ia ma ona soo i le tasi aso i le vaa. Ua fetalai atu foi o ia ia te i latou, tatou o i le tasi itu o vai, ona latou tuu vaa atu lea. Ua alu lo latou vaa, ae tofa o ia ona to ifo lea o le afā i le vai. Ua osofia lo latou vaa, ua taligoto ona latou o ane lea ua fafagu ia te ia ua faapea mai, le Alii e, le Alii e, o le a matou fano. Ona tu lea o ia ua vavao i le matagi ma peau o le vai, ona mavae ai lea ua malu. Ua fetalai atu ia ia te i latou, o i fea ea lo outou faatuatua? Ua matatau lava i latou ma ofo, ua fetautalaai i latou, o ai ea lenei? Aua ua fetalai o ia i le matagi ma le vai, ona usitai ai lea ia te ia. Amen. O le, e le, e le fou lenei faitau po o lenei tusi. E masani e tatou te faalogo ai pea, faalogo ai pea i lea aso ma lea aso. Talitonu foi a ou faitauina lenei tusi, ua leva ona e faitau ai, e te le i faatasi pe faalua ona e faitaua lenei faitau o le vavaoina po o le faamaluina Iesu o le matagi, po o le vavao pe taofi Iesu le matagi. Amen. Ae aoga foi tatou te faasoa ai ma toe ma tatou faamanatu foi i lo tatou savaliga. E leai lava se tasi e mafai ona toa ai pe malu ai faafitauli ma fita o le olaga. Amen. E leai se isi e usitai ai galuega mamana a le Atua. Ae mafai foi, e mai foi i i foi po o le, i le ata lea po o le faitauina lea, o lo o taoto ai se aoaoga tele e i ai le pule ia te oe, e i ai foi le pule ia te au, e mafai ai ona tatou vavaoina mea faapea. Amen. Pe a tatou faitau ma tatou vaavaai totoa i le Afioga Paia a le Atua, le sa'i ai Iesu, o fea o i ai le tou faatuatua. So o lea e taumafai e tau faamatalatalaina, o lo o ia te oe foi le pule, o lo o ia te au foi le pule, e mafai ai ona tatou vavaoina matagi. E i ai foi mea e faapena ona feosofi mai lo tatou vaa, a o lo o ia te i tatou le pule e mafai ai. Peitai, e le o mafai ona tatou operate ina le pule lea, ona e i ai le mea mafuaaga o lo o faapena ona poloka ai, pei o le mea lea sa tupu i le malaga a Iesu ma ona soo. Amen. O le tala masani lea na e faalogologo ai i le afiafi lenei. Ua o Iesu i le vaa e toe o i le isi pito o le vai. E le o se sami le mea lea e o ai o le vai. A manatua la o le vai po o le lake, e le tatau ona i ai se galu. E tau ona to'a lelei le vai, o le vai lava ia e tau ona to'a lelei, e pese foi gale, a pei se vaitafe le fifilemu, pese le mea kisi. A pei se vaitafe le fifilemu. O le vai lava ia e tau ona to'a, aua e leai sona galu, e leai sona gaau po o sona current. E na o le kafekafe malie e vaai la i ai, e leai sona, e leai ni galu. A o le mea lea ua tupu, a o alu le vaa, lea ua alu le vaa ua i totonu o le, o le, o le, o le, o le vai, lake. Ae fai mai ae oso le matagi. O le matagi lea, o matagi ia, o le o se matagi foi ngale faapea o matagi e masani ona maua ai tatou le land. E amatamata malie mai. E logofia la a tupu se afā i totonu o le, o se nuu, e sa matamata mai sa, e amatamata mai le savili pe faataamilo, seia oo i le ala matagi ua masani ai tamā matutua o le, o tatou tuaa. A sau i luma le matagi e mostly lea sau mai le sami, e le taitaina popole ai. Ae taamilo loa ma sau mai tua, ona manatu lea lea o lea ua taoto mai le ala matagi. So o lea e, e a amatamata le matagi, o la e malamalama le mafaufau o le tagata, ola ua latou malamalama i le siomaga po o le olaga lea e i ai i ala matagi eseese. E iloa lelei lava le mea e tu loa le matagi ai, ona iloa loa lea o le a malosi pe o le a tau o le afā. Ae peitai o le matagi lea, a o alu le, o alu le faigamalaga, e le i iloa faatasi se mea. E le i i ai lava ma se mea ina iloa ai e le ausoo le itoga o le vaa, na alu atu lava Iesu ia tofa. Ae alu loa le faigamalaga, ae fai mai e faafuasei, o le matagi lea, ona o le faafuasei lava ona agi mai le matagi lea. Ona o le matagi lea, o le matagi e mafua mai luga i mauga. E sau, e oso faafuasei mai luga o mauga. A sau la le matagi lea, fai mai e sau tai pei o se, o se asiosio, po o se matagi, se hurricane, po o se, po o se asiosio e taavilivili mai e amata mai luga o le mauga. Ona sau loa laia, sau loa laia, pei ona maua ai le sami, o gā la lea e taavili ai le sami, lea lea fai mai ai, ua, ua oso, ua, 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 ua fati mai galu, i gā e tau i ai se sina faitau faapena. Fai mai ona latou, le tasi a, fuaiupu 23, fuaiupu 23, ona ala atu lo latou vaa, ae tō, tofa o ia ua alu ifo foi, fai mai ona tō ifo lea o le afā i le vai, ona osofia lea o le latou vaa, ua taligoto. O le mea lea ua osofia ai le vaa, lea e tau osofia i galu. O le taavili a le matagi lea e sau mai luga o mauga o Kalilaia, ona sau ai lea ua pei, pei se, pei se asiosio e taavilivili, ona maua loa laia o le, o le, o le sa, suā sami, o gā la lea ua vivili, vivili ai le suā sami, o lea la ua tau oso ai le sami, fai mai ua tau, tau, tau osofia ai lo latou vaa. Ae tago e faataavi, e tago e saveu se, se, se ki. Pe ke tago e saveu lau ki po o lau ki po o lau ti e fai. E ke vaai atu i le pu la i ai. E tai faapena le, le ata o le matagi lea. O lea e taavili mai luga o le mauga, ona sau loa, maua loa lea o le suā sami, ona taavilivili ai lea lea, ona mau kai maua lea le mea pe kai pei o ni galu. A o le mea ua manatua outou, o le, o le vai lea, e le o, o le vai e le o se sami e leai le galu, a o le mea lea ua tau, ua, ua, ua tau osofia ai, o le galu lea po o le suā sami lea lea ua taavilivili e mafua mai le malosi o le matagi lea. A o le taimi lea o lea e tofa Iesu Keriso. Lea fai mai lou alii, fai mai loa la, fai mai ua tau fano o le a. 24, ona latou o ane lea ua fafagu ia te ia ua faapea, Le Alii e, le Alii e, o le a matou fano. Ona tu lea o ia ma vavao i le matagi ma peau o le vai, ona mavae ai lea ua malū. Amen. O le mafaufauga, ona o le fefe, o le fefe o tagata, po o le fefe o ausoo i le vaai atu, i le taavili a le vai lea i ai. Aua a osofia le vaa, ma le, ma le, ma le, ma le, ma le taavili o le vai lea e mafua mai i le matagi lea, pei se matagi afā, taavilivili, hurricane, po o se, pei se, po o se lea e taavilivili. A, o le mafua, mea la lena lea ua vaai atu, ua matuai fefefe ai le aualii ia. Ua fefefe ai le aualii ia e, i le vaai atu, e matautia le sau a le, a le, a ituaiga afā lea e, e taavilivili mai, ia ona maua loa, maua loa le sami, ona, ona matuai pisi ai ma, ma, ma matuai sou ai lava, lea la e pisi atu ai le matagi i le suavai i totonu o le vaa. Lea la e ala ai fai mai, ua o loa fafagu Iesu, faanofo i luga Iesu ma mai, le Alii e, Master, Master, le Alii e, le Alii e, a matou fano, a matou fano. Amen. O le a le upu o le uiga o le upu fano? O le a matou feoki. O le a matou feoki. Ae, ae, ae nofo i luga le alii pe, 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 pe o le talaga mai. Ona tu lea o ia ua vavao. Ona tula'i lea o Iesu. Tula'i loa Iesu, fai mai na tula'i Iesu ua vavao le matagi. Ae okegia loa ma le aualii ia le ausoo. Me o fea i le tou faatuatua? O i fea ea lo outou faatuatua? Ua matatau lava i latou ma ua fetautalatalaa'i. Amen. Na ona vavao a Iesu ma lū le sami, ua leai toe i ai se peau, malōlō le matagi. Ae fai mai le tala a Tusi Paia, ua fetautatalaa'i le aualii ia. La e okegia atu e Iesu, ua otegia e Iesu. Uma ona faamalolo okegia e Iesu, o fea o i ai lo outou faatuatua? Amen. O fea o i ai lo outou faatuatua? E otegia atu po o fea la faatuatua ae fetautalaai. Fai mai ona fetautatalaa'i lea, ua matatau, fefefe. Amen. A o Iesu o, i le tala lea, o lo o faapena ona taumomoli mai ai ia te oe. O Iesu Keriso, le gata at the same story lea po o le tala lea e tasi, o lo o aumai ai e le tusitala, po o faailoa ai ia te oe ma au i le afiafi lenei. Jesus is the son of, is the son of God. O ia o le atalii o le Atua, o le alo o le Atua. At the same time, o ia foi o le tagata, humanity, human being. Amen. O le a le mea lea e talanoa i, ina ua taunuu Iesu i totonu o le vaa, fai mai na alu atu loa o ia ua tofa. A tofa le tagata, a moe le tagata, o ia o le tagata. Amen. Tala a Tavita, o le leoleo Isaraelu e le tulumoe ia e le moe, lava la e talanoa i le Atua, o le itu Atua lena o Iesu Keriso. Afai o le Atua fai mai e le moe, o ia e le moe lava. A o oe ma au o le tagata e i ai le tino, e i ai le taimi e vaivai ai. Pe te fai mai a o oe o Hikulasi, e i ai le taimi e te fia moe ai, e i ai foi le taimi e te malolo ai. Lea la e i ai le ata lea ia Iesu Keriso, ua sau o ia i la le tino. O le itu tino, i itu tagata o le Atua, ua taoto ai i totonu o le vaa. But at the same time, o lo o taoto ai o ia i totonu o le vaa, he is also o ia o le Atua, o ia a o le Atua. Amen. A o alu lea le vaa a o tofa o ia, fai mai na oso mai le matagi lea, o le matagi lea, e leai sona warning. E faafuasei lava le oso mai o le vaa matagi lea, e oso mai luga o mau o Galilei, ona taavilivili laia tai pei se asiosio ma se matagi taavili, hurricane. E faafuasei lava oso mai, lea la e maua ai. Amen. A o taoto la Iesu, tulai loa Iesu fai mai, vavao le matagi, a o taoto o ia, o le ata o le, o le, o le tagata, itu tagata o le Atua. E i ai le taimi e vaivai ai, e i ai le taimi e fia, e fia malolo ai. A ina ua tulai o ia, na tulai o ia o le alo o le Atua. Amen. Le a le mea e ala ai iloa, na ona fai atu lava faalologo mea uma, fai mai le tala a le Tusi Paia, e faalologo mea uma i le siufofoga o le Atua. Amen. Na ona fai atu lava matagi, matagi, malolo, a, galu, ia, o i lalo. Amen. O le faailoiga o le o tatou Alii o Iesu Keriso, o ia o le atalii na liutino tagata, incarnation. Ua liutino o ia i tūtino pei o oe ma au, e lagonaina le vaivai, e fia ai e fia inu. A lea na faaosoosoina e lavaai e vaai atu le Satani vaai atu o ia ua fia ai o ia fai mai, e a? Afai o oe o le alo o le Atua, e galo fetalai atu i le tele tau tinaina e tau kuka sau meaai galo fetalai a liu areto mai maa. Yes, no lelei ia Satani o Iesu Keriso, o ia o le alo o le Atua e leai se mea e faigata ai. Ae e a? O la i ai le pule ia te ia. E malamalama Satani le pule la ia Iesu Keriso. Amen. Leaga sa i ai faatasi ma Iesu Keriso. A peitai, e le i oo i le taimi e galue mai ai le mana, o leaga lea e sau Iesu Keriso e faatoilalo Satani ma ana au. Lea e sau e toe aveese le pule lea na ia faoina mai ia Atamu ma Eva. A o i la, ua tulai o ia, o ia o le pule o mea uma. Fai mai le tala a le Tusi Paia, fai mai ona fetalai atu lea o ia, ona i ai lava lea. I le kalaga a le Kenese. So o le upu fetalai a le Atua e faalologo ai mea uma, na ona fai atu lava o le Atua tulai le vao, oso le vao. Fai atu e lele le manulele, lele le manulele. E faapena foi le upu lea i totonu i, i, la, i fofoga o le Atua. Na ona fetalai lava e nofo, nofo. Fetalai taofi, taofi. E faapena foi le afioga a le Atua ia te oe ma au. Amen. E i ai taimi tatou te mafaufau ane ai, tatou te le mafaia. La na e, a lea ua a vaai foi la i i, o lo o i ai se ata faataitai po o se ata o lo o faailoa e le Atua po o Iesu Keriso i ona soo, o le power lea ia te ia po o le mana lea ia te ia, the power Mo le authority lea ia te ia, e mafai e tatou ona tatou maua. Ae i ai le mea e mafai ai ona tatou mauaina le mana lea. Amen. O le mana, o le mea le, o le operating o mea le lagi. E mataku e mafai ona tatou operating mea le lagi ma le pule o lo o i le lagi, pe a tatou ia te i tatou le faatuatua. Amen. Mea nga ngā lenga fai mai Iesu i ona soo. O fea o i ai lo kou faatuatua? O fea o i ai lo kou faatuatua? A ka tago la e koe koe kuʻu nisi upu le tala Iesu Keriso. O fea le ki nga ngo kango ku kia oe? A e alu nei a po le a lava le sima a ko se wall po se puku. A i ai sogo faitotoa, a loka le faitotoa, e kasi lava le mea e mafai ona ia tatalaina le loka. Na o le ki ia e, na o le ki ia e tutusa ma le loka. Amen. E le mafai ona e aumaia fua le ki o le isi loka e tatala ai le loka lea. Amen. E faapena foi mea a le Atua. E aumai sao lava le ki o le mea lena e tatala ai. O le a le mea e mafai ona e operating ai mea o le lagi, faitotoa o le lagi, o le faatuatua. Le ngā lengi fesili Iesu, o fea i ai le ki ngā ngo vaku ia ke o ke fai e wha, ko e usitaʻi ai mea ia. Leaga o mea ia, e le o ni mea e pulea i le lalolagi. It's all control from the heaven. E operate mai mea ia e le lagi. Amen. Leaga o mea ia, o mea e pule ai le Atua. Fai mai o le lalolagi mea o tumu ai o a Ieova ia. O ai la Ieova, o fea mea afio ai Ieova? E afio Ieova i le lagi. Amen. It's all control pe operate mai le lagi. Ae i ai le key o le operation o le mea e fai ai le mea lea, e mafai ai e tatou o ai e aumai, e control ai mea ia. Amen. Leaga o mea uma lava lea e taavivili ai le lalolagi nei, it's all from God. Ae i ai le key, le key la lea na fesili ai Iesu, o fea e i ai lo kou faatuatua? That is the key to operate ai ia mea o le lagi. Amen. O le key la lea, e taua ai i so o se tagata. Every Christians, every followers a Iesu Keriso, o le mea sili lea ona moomia e Iesu Keriso i se tagata kerisiano, o le mea lea e tau o le faatuatua. That is your key and my key to operate. O le key lena mo oe mo au e operate ai mea o le lagi is faith. Amen. O le tusi a, praise the Lord. O le fai mai le tala a le Tusi Paia, fai mai a leai se faatuatua, e le fiafia mai le Atua. Hebrew 11 verse 6. Fai mai a leai se faatuatua, lona uiga, ua tau manino mai a e le tusi a e Eperu, fai mai, a leai se tou faatuatua, e le fiafia mai le Atua. So, o le a le lelei o au mea, o le a foi le malosi o lou iloa Afioga Paia a le Atua, o le a foi le malosi o lau faamalologa, po o le a le faaaogaina o oe e le Atua. Ae afai tatou te le faatuatua ia Iesu Keriso ma lo tatou Atua, fai mai e le fiafia mai o ia. Amen. Hebrew 11, Hebrew 11 verse 6. Se i faitau atu faamolemole. Praise the Lord. Hebrew 11 verse 6. Ae leai foi se faatuatua, a leai foi se faatuatua, e le mafai ona fiafia mai o ia. Aua e tatau i le alu atu i le Atua ona talitonu o lo o soifua o ia, o ia foi na te tauia mai o e matua saili atu ia te ia. Amen. Mai afai foi ae leai se faatuatua, e le fiafia mai o ia. Afai la o mea uma i ke afai o le a le mea lea e ke manao ai e ke e o le Malo o le Atua tatou te operating i le lalolagi nei, o le manaoga o le Atua ia e faatuatua ia te ia. O taimi uma la ia te oe le mea lea o le faatuatua, e te mafai ai ona e faagaoioiina le power lea i totonu lea na faaaoga ai e Iesu Keriso e taofi ai le matagi, faamalolo ai pe tulolo ai le peau. Amen. A na e fai mai le Mataio e 17 fuaiupu 20, liga ua o atu le, o atu le ausoo. O le atu tamaloa avatu lona atalii fai mai, e oso le vai, e oso le sami, e oso le vai, e oso le afi, e le oti. Na ou tago foi ave i lau soo e le, i ou soo e le, e le mafai ona malolo le tamaitiiti lenei. Ae tulai Iesu faamalolo, ae fesili le aualii Iesu, o le a le mea matou le mafai ai? Fai mai Iesu, leai se tou faatuatua. E leai se, tou te le faatuatua. Tou te fefefe, tou te palaaai. Amen. Tou te faatuatua iki. Fai mai loa le tala a Iesu Keriso, afai e tusa lo outou faatuatua ma le fua o le sinapi, e fai atu ai i le mauga lena e alu, ona alu lava lea. Amen. Ae vaai la i ai i le mea lea, le mea operate ai. Fai mai, aga pei lo tou faatuatua i le fua o le sinapi, fai soo. O le mea fai soo lava lea mea. O le fua sinapi o se mea laitiiti lava, e te faalogo soo ai se mai mea laitiiti lava. Pau lava le mea lea e manao ai le Atua, ia i ai sina faatuatua ia te oe. E te talitonu ai, e mafai e le Atua, e mafai e le Atua ona faia le mea lea. Amen. Mai ana pei le tou faatuatua i le fua sinapi, e te fai atu ai le mauga la e alu, ona alu lea. Ua e vaai la i ai i le mea lea e fai mai ai le Atua i le tala a Iesu Keriso na faatonu ai ona soo ina ua faamalamalamaina le mafuaaga e le mafai ai ona latou faamaloloina. Fai mai e leai lava ma se faatuatua. Ae a i ai sina faatuatua, that's the key, o le key lena lea e operate ai mea o le lagi. Amen. O le key lena e mafai ona matala ai, o le key lena e mafai ona faagaioi ai le mea o le lagi. E ke mafai ai ona e fai atu i le mauga la e alu, ona alu lea. Imagine lou mafaufau o le mauga. O le mauga, e maualuga lava le mauga. E maualuga le mauga, e faigata. So se mauga, e le, se, e le maulalo. Amen. E maualuga, e tau ona e tauaeina. Lua, o le mauga, e i ai laau tetele e le mafai ona e aeina. E i ai laau tetele e le gata e faigata ona e aeina, o le mauga foi, e lo, o lo o i ai, o lo o i ai ia mea e faigata ona e reach ina, pei o laau tetele, o laau lapopoa, o laau laiti. So se ituaiga laau lava. Lua, so se mauga o lona faavae papa, o lona faavae o le papa. Amen. O lea ua talanoa Iesu ua aumai le aka o le mauga, o mea maualuluga. Amen. O a, o mea maualuluga e le mafai ona e laasia, e mafai e le faatuatua ona e laasiaina. E mafai ona e reach ina o a mea maualuluga e te mafaufau ifo i lou mafaufau e le mafai ona e oo i ai, a ia te oe le key lea e operate ai mea o le lagi, e mafai ona e reach ina mea maualuluga. Amen. O mea e ke manatu ifo. So, e le gata i lea, o le mauga e le mafai ona e opoina. You can't hold it. O mea foi e le mafai ona e opoina, o mea e ke mafaufau ifo, e le mafai ona tagofia e ou lima pe faagaoioiina e ou lima. A i ai lou faatuatua i le Atua, e mafai e ou lima ona faagaioi. Amen. Mea na ona tago atu a Iesu, feago i ona lima, palapala, gigi ai maka. Amen. Faigofie o mea e ke mafaufau ifo e le mafai ona faatinoina e ou lima, e mafai e le faatuatua, so o se mea e tago i ai ou lima e manuia. Amen. So o se mea e ke papa'i ai e manuia. Amen. Leaga o lo la e i ai le mea e tau o le faatuatua e operate ai mea o le lagi. A e mafaufau foi la i mea i lalo o le pala, i lalo o le mauga. E leai se mauga e tu na o le palapala. Amen. So se mauga lava e mautinoa o lo o fausia i papa malolosi. E faigata ona taeina pe ma faigata ona suatiaina. Amen. E le na o le palapala, e faigofie ona e alu atu sua mai le palapala. E mafai foi ona aveese laau. Amen. Ae a agi le matagi, e solo na o le matagi, na solo na o le palapala, ae tu mai lava le papa. Amen. O le ata o mea ma o mea malolosi ma mea e le mafai ona e luluina pe te suatiaina. O mea e te le mafai ona e oo i ai lou malosi. A i ai le faatuatua ia te oe, fai mai tala a Iesu, e te fai atu ai i le mauga e alu ona e migoi ia. Amen. Le gata o le mauga e faavae i lalo i papa e maualalo, ae malo foi e le mafai ona e tago, ona e suatiaina. Ae ke mafai ona e suatiaina, e mafai foi ona e matuai eliina, pe a ia te oe le faatuatua. Ae ke lea la oe, fai mai le tala Tusi Paia, e te le tau faagaoioiina i lou lima, e faalologo, e te tautala ae migoi. O mea maualuluga e te tautala i ai ae migoi. From the power from heaven. Mai le malosi po o le authority lea i le Atua, e fai atu ai, na fai, i le taimi o le amataga, na o fetalai o Iesu Keriso, na o fetalai o le Atua, alu ese le malamalama, alu ese le pouliuli. Fetalai, alu ese le matutu, alu ese le suavai. Le power na, a ia te oe le faatuatua, lea fai mai Iesu Keriso, e fai atu i le mauga la e alu, ona alu lea, e femigoiai mea ia, e faalologo i lau upu, leaga o la e i ai le mana. A o le mana lea e mafai ona tatou mauaina pe a i ai le mea na le ki na e taua o le ki o le faatuatua. E operate ai mea o le faatuatua, o le lagi, o le faith. O le a le ki lea? O le faith. Your faith, lou faatuatua ma lou faatuatua, tatou te operate ina ai mea o le lagi, i le power la i le lagi, i le Atua, e mafai e le power lea sa i le Atua lea na fai e Iesu Keriso le fa, le, le, fa, na, na, na faamalolo ai pe na malu ai le sami, faalogo i ai le afa, e mafai ona tatou mauaina, e mafai foi ona tatou faatinoina, pe a ia te i tatou le faatuatua. Amen. O le ata o le matagi, o le ata o trials, o le ata o, fa, o, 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 o mea o lo o faapena ona luitauina o tatou ola. E i ai taimi, tele o taimi e luitauina ai tatou. Amen. Ae e manatua, a o luitauina i tatou, e le mafai ona alu ese Iesu. Taimi uma a o osofaia au soo lea i le matagi ma le afa, o la e tofa lo tatou Alii i totonu o le vaa. Amen. E faapena foi oe, e faapena foi au. E i ai taimi tatou e osofaia ai i tatou. E i ai foi taimi e faapena ona galue mai ai le o lo o leaga e faapena ona faatoilaloina i tatou. Peitai, a o galue mai mea ia, ia e manatua, o lo o i ai Iesu. O le fesili e masani ai ia a taoga sa foi i latou aso, o fea o i ai le Atua? Po o fea ea le Atua? E afio le Atua i mea uma. Amen. E silisili atu ona latalata le Atua i taimi uma i lou soifua ma lou ola, pe afai tatou te talitonu ma faatuatua ia te ia, o ia lea e tatou te mafai ai mea uma. O ia lea e i ai le pule ma le mana e faalologo i ai mea uma, a o le pule foi ngā ma le mana ua mafai ona tuuina atu e le Atua ia te oe ma pe a ia te i tatou le faatuatua iā Iesu Keriso. Amen. Viia le Atua. Ke loa oe, e i ai taimi e osofai ai tatou i le mea lea e tau o le fefe, fear, le mataʻu. Tele o taimi, e i ai foi taimi. Tele o taimi e faafefefe mai le mea lea o le fefe. Amen. Ae o lo o aumaia le tala lenei i le afiafi lenei. E le tatau ona maloina e le fefe lou soifua ma lou ola. Leaga e le aumaia e se fefe se mea lelei mo oe. Amen. E le aumaia e se fefe se mea lelei e atiae ai lou mafaufau. Once e te fefe ai, e pē uma mea lelei e te mafaufau ai. Amen. E le tatau ona tatou faatagaina le fefe e overcome ina i tatou. Amen. Pei ona ou fai atu, O le taimi lava e allow ai e oe le fefe, o le taimi foi lena ua aveese ai ou mafaufauga lelei. Aveese ai le ola, le ola o lou mafaufau. Amen. Ua matuai pogisi, o le taimi e te fefe ai pei lava o le pouliuli. O le taimi o le fefe, o le taimi lea pei pei lava faatusaina o le o le le po o le po foi o lo taaligoligoa. Le gata ua leai se mea lelei lava, a ua e le iloa foi se mea. Amen. A oo nei i le taimi e leai se masina i le po, e te vaai atu e ese lava, matuai e blank lava. E faapena le mea o le fefe. Mea na fai mai ai tala a le Atua, la e fai mai 2 Timoteo, 2 Timoteo mataupu muamua fuaiupu e 7. Fai mai auā ua le foaina mai e le Atua le agaga e fefe ai. E le o aumaia e ia le agaga e taua le agaga spirit of fear. E le manao ai le Atua. E le manao le Atua e aumai mo oe ma a'u le agaga lea. Leaga e malamalama lelei le Atua, o le agaga lea, o le agaga lea e le iu ai se lelei se tagata. A na te aumaia le agaga fai mai o le agaga e faamalosi ai, o le agaga e alofa ai, ma le agaga e mafaufau tonu ai. Amen. Pei ona fai atu ki oe, o le taimi e i ai le mea e tau o le fear ia te oe ma le fefe ia te oe, ua e tusa lea le mata'u ma le fefe. Fear means mata'u or fefe i le faa-Samoa. Leaga o Samoa e lua upu o le mata'u ma le fefe e tutusa lelei lava. O le mata'u la, e mafua mai i le pouliuli o se mea. Ua e le lagonaina se mea e mafua mai ou lagona ua matuai leai se mea o i ai. Ae le manao ai la le Atua ia te oe ke maua ai le agaga lea. A le manao le Atua ia te oe, e aumai ia te oe le agaga e faamalosi ai, o le agaga e alofa ai, ma le agaga e mafaufau tonu ai. O mea ia, o le mafaufau lea, le manao le Atua, e ke e le agaga lea, e ke ina ia mafai ona e operate ina ai mea o lo o lua feasagai. E ke mafaufau tonu ai, o ai e ke saili ai i le taimi o faafitauli? O ai e ke alu i ai i le taimi o faafitauli? Amen. O ai e ke alofa ai pe a vaai atu o lea ua fekaiai tagata ia o le agaga o le alofa, e ke vaai atu fekaiai ma faafitauli tagata ia, o ai e responsible i o? Afai o ngai ke nofo e tatau o oe e tatau ona migoi i, o le mafaufau alofa na e ke alu i ai, e tatau ona e tulai ai i. Amen. O le agaga e faamalosi, a faavaivaiga tatou, o i e toe lagaina le malosi tonu ia te tatou. Amen. Mea la na e, la ua, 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 ua omai le aualii ia, fai mai le upu a le aualii ia, Iesu, o a matou fano, o le a le uiga, o le a matou feoki. O le a, ua tau mai lava e latou le matuai matou fefefe lava. O le a matou fano, o le a matou feoki, a o atu o le feoki i le mafua mai ona latou tautala i le upu lea, ua sau i o latou gutu le mea tau o le fefe ma le mata'u ona o le vaai i mea e vaai atu ai. Amen. Aua ne i gata lau vaai i mea e te vaai atu ai. Ae vaai i tua atu o mea ia, ona e iloa lea, o lea e i ai le tagata e mafai ona faa, ona te puleaina mea ia. Mea la le uso, le tuafafine, ma i latou ua faapena ona mafai ona faalogologo mai i lenei itula. Ia e iloa, o mea uma o lo o tatou ola ai i le olaga lenei, o lo o i ai le tagata e pule i mea uma nei. Amen. E i ai le divine authority. O lo o i ai le pule faale-Atua na te puleaina mea o le natura nei. Leaga o mea o le natura nei, o lea e i ai uma lava mea ia o matagi afa. Ae i ai foi ma faafitauli o lo o tatou, o ata ia, o ata o faafitauli o lo o tatou nonofo ai i lea aso ma lea aso ma lea aso. A ua aoao mai le tala lea i lenei afiafi, e momoli ai ia te oe ma aʻu, o le a lava se mea o lo o i ai lou soifua ma lou ola, o le a foi se faafitauli o lo o nofo ma oe, o le a foi se maʻi o lo o lua fetaiaʻi, o le, o le tatou pokalame, o le igoa o le pokalame, o Iesu le faamalologa. Ae fai mai Iesu i ona soo, o fea o i ai lou faatuatua? Ou te fia tau ia te oe, o le a lava le tele o le ma'i lena ua fai mai le fomai e leai sona fofo ma ua e mafaufau foi o le oti lava le iuga o le, o le, o le ma'i lena. Fai mai le tala a Iesu Keriso na fai mai, a pei lou faatuatua o le fua sinapi, e te fai atu i le mauga la e alu ona alu lea. O le ata o le mauga o le ata o mea maualuga ua le mafai ona e aina. O le ata o le mauga o le mea laukele e le mafai ona e opoina ua e manatu ifo ua leai lava se faamoemoe. O le ata o le mauga o mea o le fausia i le papa, le gata e malo ae maualalo, o mea ua faapena ona mausali ua e manatu ifo e le mafai ona toe i ai lava se fofo. E le mafai ona galueaiina. O le poto lena o le tagata, na e fai mai ai le fomai. Peitai, o lo o i ai i totonu o le vaa le tagata na ona fetalai, ona malolo lea o le matagi. Sa i totonu o le vaa le tagata na ona faamaluina le peau. E faapena foi oe ma au i le afiafi lenei. Faataga Iesu e nofo i totonu o lou vaa se i faamalolo le mai lena. Amen. Ae pei ona talanoa i le afiafi nei, o le ki e operate ai mea o le lagi, o le faatuatua. O le ki e ke tatalaina ai pe te fofoina ai le mai na e ke maua e ke e ke fofoina ai pe faamalolo ai le mai na e ia te oe, o le faatuatua. Na ona manatu i fafine o ke paʻi loa le itupa ofu o lou alii o ou malolo. Ae fai mai na ona paʻi lava o le tinā, fai mai Iesu Keriso, o ai lea ua alu atu ai le mana? Ae alu atu le tinā, fai mai le tala a Iesu Keriso, o lou faatuatua ua e malolo ai. Lou aiga, o le mea lena na ala ai ona fesili Iesu i ona soo. Latou te le mafai ona faamalu, e le mafai ona faamaluina pe faamalo, faamaloloina pe calm ai le matagi. E le, ua leva ona feoai ma Iesu, ae le mafai ona latou na usitai ai le afa. Le mafai ona malu ai le galu ma le peau. Ua leva foi ona tatou faalogo i le upu a le Atua. Ua leva foi ona e faalogo ia Iesu Keriso. Ua leva foi ona laugaina o Iesu o le faamalologa. Ua leva foi ona e faalogo i lea aso ma lea aso i lau faifeau po o le auauna a le Atua o lo o faapena ona faasoa mo oe. Na faamalolo Iesu le mai, na faamalolo Iesu le mai, na tule Iesu le kemoni. Ae le o mafai ona galue mai mea ia, pe afai e le o ia te oe se faatuatua. Lou aiga, uso, tuafafine, tama, tinā, afai o lo o ia te oe se mai i le afiafi lenei, tano i le faatuatua. Pai i le faatuatua. Aapa i le faatuatua. Faaaoga le ki o le faatuatua se i tatala ai ma faamalolo ai oe e Iesu Keriso i le afiafi nei. O le fea lena mo oe mo au i le afiafi nei? O lo o ia Iesu Keriso le pule. O lo o ia Iesu Keriso le pule e faalologo ai mea uma o le natura nei. E oo foi ai mai o mea o le natura. Amen. Na ngā mafua mai mai o tātou tino ona e mafua mai le natura. Natura ua oi. O le natura ua faapena ona matuai fetuuina ona o le agasala a le tagata. Ua oo mai mai ia te i tatou. Pai atu le mana o le faamalolo o Iesu Keriso ia te oe ma i latou uma o faalogologo mai. Faamanuia atu foi le Atua i lau faafogafoga ma lau faalogologo i ana Afioga i lenei afiafi. Ma ia tumau pea ia te ia lona viiga e faavavau, faavavau, faavavau lava. Tama pai atu lou mana ia te i latou ua faalogologo mai i lenei afiafi. Agalelei atu ia te i latou o faapena ona matou i faatasi i lau faasoa. O ai foi le Atua se tasi o lo o faapena ona moomia lau faamalologa. O oe a le Atua na e faamaluina le matagi. Na faalologo ia te oe le matagi na faamaluina le peau. O oe foi na e fetalai a pei lo matou faatuatua o le fua sinapi matou te fai atu ai le mauga la e alu ona alu lea. O le valaau lena i le afiafi nei tama, o a ni mea faigata i le tinā na ma le tamā lena, le uso na, tuafafine na, o ni mai, o ni faafitauli, o ni faanoanoaga, o le a lava, o le faatuatua e te agalelei atu ai ma pai atu ai ma faamafanafana ai ma faamalolo ai. Agalelei mai mo i matou i lenei afiafi. Faamanuia atu oe le Atua. ia te i latou uma o lo o matou mafuta i lenei afiafi. Ona o Iesu, amene ma amene. To God be the glory forever and ever. Amen.